Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Dewi Kanatang Bulan. Saya berasal dari kelas 11 IPA 4 dan saat ini saya akan mempresentasikan hasil kerja saya dalam membuat 3D sel hewan. Sebelum itu saya akan menginformasikan mengenai estimasi biaya dan estimasi waktu yang saya perlukan dalam membuat hasil kerja saya ini. Estimasi waktu yang saya perlukan sekitar 1 hari. Estimasi biaya yang saya perlukan itu 10.000 untuk membeli lilin mainan, kemudian 5.000 untuk membeli styrofoamnya. Sisa bahan lainnya seperti cat, pulpen, kertas, lidi itu sudah ada di rumah. Jadi total estimasi biayanya sekitar Rp15.000 untuk membuat 3D sel hewan ini. Dan ini adalah hasil kerja saya. Sel hewan merupakan sel eukariotik yang menyusun jaringan hewan. Sel hewan ini berbeda dengan sel eukariotik lain seperti sel tumbuhan. Sel hewan tidak memiliki dinding sel, dan juga sel hewan tidak memiliki kloroplas. Dan juga sel hewan ini vakuolanya lebih kecil atau bahkan vakuolanya tidak ada. Pada umumnya sel hewan ini merupakan bagian organel yang paling kecil yang memiliki selaput tipis. Sel hewan memiliki kelebihan. Kelebihannya itu dapat menduplikat mandiri dengan cara pembelahan sel. Pada sel hewan ini terdapat larutan koloid. Larutan koloid ini berisi senyawa kimia. Senyawa kimia ini berfungsi pada saat memproses pembelahan sel dan fotosintesis. Kemudian ciri-ciri dari sel hewan ini lebih kecil daripada sel tumbuhan. Sel hewan bentuknya tidak tetap atau berubah-ubah. Lalu sel hewan ini tidak memiliki vakuola atau vakuolanya lebih kecil. Tidak memiliki dinding sel juga. Kemudian sel hewan ini tidak memiliki plastisida. Kemudian sel hewan ini asal energinya dari makanan atau bersifat heterotrof dari lingkungan atau organisme lainnya. Sel hewan ini menyimpan energi dalam bentuk butiran glikogen. Lalu sel hewan memiliki sentriom, sentrosom, sentriol, lisosom, dan juga flagel. Nukleus hewan ini lebih besar daripada vesikelnya. Fungsi dari bagian-bagian organel pada sel hewan itu, di sini ada membran sel. Membran sel ini berfungsi untuk melindungi sel. Kemudian di sini ada retikulum endoplasma halus. Retikulum endoplasma halus ini berfungsi sebagai tempat produksi protein dan sentriot. Dia juga berfungsi untuk pemeliharaan membran plasma, berfungsi juga sebagai jalur untuk molekul untuk bergerak bersama. Lalu di sini ada retikulum endoplasma kasar. Retikulum endoplasma kasar ini berfungsi untuk mengisolir protein dan menyebar protein ke bagian sel lainnya. Dan di sini ada mitokondria. Mitokondria ini adalah tempat penyimpanan energi. Di sini ada lisosom. Lisosom ini berfungsi untuk memperbarui sel yang rusak. Di sini ada ribosom juga. Ribosom ini berfungsi sebagai tempat sintesis protein. Dan juga di sini ada badan Golgi. Badan Golgi ini berfungsi sebagai untuk membantu sintesis protein. Di sini ada nukleus. Nukleus itu berfungsi sebagai untuk menerima genetik. Lalu di sini ada lisosom. Lisosom itu berfungsi untuk mengatur polaritas pembelahan sel dan pembentukan silia serta flagela dan pemisahan kromosom pada saat pembelahan sel. Sekian dari saya. Mohon maaf bila ada kesalahan. Terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.